ni ashɔ mɛi. Wɔle akɛ kɛji wɔkwɛ Gamɛi akusum mli lɛ, ashwaa kpekple lɛ, blɔfo baakɛɛ mɛni ji sɛɛnamɔ aloo mɛni ji significance wɔ ashwaa nɛkɛ kpekple nɛɛ? Yoo. Wɔbaada manyɛ naa adele shi. Kɛ akɛɛ kpekple, atsɛɔ lɛ kpokpoi. Kpokpoi. Wɔmiikase nii nɔ lɛ, kpokpoi. Agbɛnɛ akɛɛ ohaaji ajɛlɛ yeli. Haaji lɛ jeee eko fɛɛ eko yeɔ yɛlɛ. Ekomɛi obaana ni afee mɔ aho mɔ fioo, eko yɛ ni ashi fufui fioo. Haaji lɛ jeee fɛɛ yeɔ yɛlɛ. Bɔ ni okɛɛ haaji ayɛlɛ yeli lɛ, yɛlɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ yeɔ. Wɔkɛɛ eye eko lɛ, bɛ ŋtsɔ akɛ lɛ hu emi. Ahɛɔ amɛ. Hewɔ atsɛɔ lɛ haaji ahɛlɛ yeli, ahɛɔ amɛ. Skul bii, nyɛmiikase? Wɔmiikase. Nakai, ahɛɔ amɛ. Agbɛnɛ hu wɔyɛ akɔ akɛ sese. Sese. Jeee sese. Nakai. Sese lɛ, akɛ blema, akɛ ma kɛ nibii woɔ mli. Obaanyɛ okɛwo mli afii abɔ efite. Nakai. Nɔ ko nɔ ko eshaaa yɛ sese mli. Jeee sese, atsɛɔ lɛ tsese. Ese. Tsese. Tsese. Ona, tsese. Nakai ji bɔ ni atsɛɔ, jeee sese. Tsese. Hewɔ wɔ fɛɛ wɔmiikase, which is Hɔmɔwɔ be amli nɛ. Ni Hɔmɔwɔ mostly lɛ, kɛ wonu nɛɛ ni kpotɔ bi ni la eho yɛ biɛ bianɛ nɛɛ nɔ. Mostly lɛ, ŋmɛnɛ ni nibii yahiɛ komɛi etsake. Shi be ni wɔwɔ drako lɛ, kɛ obi mi akɛ shi the significance ni ekɛbahaa wɔ, eko ji miitsɔɔ bo nibii ni yɔɔ Hɔmɔwɔ mli nɛɛ, wɔkɛkaseɔ. Nakai. Ahɛɔ haaji, haaji ahɛlɛ yeli. Nakai. Kpokpoi, tsese, nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, significance lɛ ji wɔkɛkaseɔ ni wɔna akɛ kukwɛi mli afɔɔ wonu lɛ hoomɔ yɛ. Shi ŋmɛnɛ nibii ahiɛ tsake, obaana tsɛnsi mala nɔ, aloo enɛ shi, be ni miida ko lɛ, wɔyɛ ato ni wɔkɛtsɔɔ wonu, ato lɛ, tso nɔ nɛɛ ko nɔ akɛtsɔɔ. Okay. Awoɔ mli, akɛbaawo ka mli. Okɔ okwɛ Hɔmɔwɔ diɛŋtsɛ ona akɛ fɛɛ is natural. Shi akɛ bɔ ni global, mɔ ko baakɛɛ akɛ shi jeŋ yɛ hiɛ ni wɔshɛ wɔhiɛ nɛɛ. Social media sane nɛɛ hewɔ, bianɛ nibii pii etsake. Tsutsu ko lɛ, ona jina itsei kɛ nibii nɛɛ ko yɛ wonu mli. Ŋshɔnaa loo sɔŋŋ shi ani wɔbaabi wɔhe akɛ ŋmɛnɛ eŋɔɔ, aboo lolo. Dabi. Ona eko dɔŋŋ. Fɛɛ ye wɔnɔ shi eŋɔɔ wɔnaa dɔŋŋ. Wɔha kuntu. Wɔha kuntu wɔkɛ wɔ flow. Kɛ oha ko ni obaana clock oye. Aloo fɛɛ awo kuku store. Hewɔ bianɛ efee tamɔ loo yajilɛ wala. Yes. Obɛ loo fɛɛ loo ni obaana okɛ wu. Kɛ wɔkɛɛ wɔye wɔ Hɔmɔwɔ, wɔya wɔloo wɔ blema nibii, wɔkɔlɔ wɔ blema nibii, koni blema jɔɔmɔi ni yɔɔ enina wɔ. Okay. Mi feel like nɛkɛ maŋ nibii, the significance, nɔ ni feel like ehe baaba sɛɛnamɔ eha wɔ, no eko miiwie akɛ shi kɛ wɔ use nɛkɛ blema nibii nɛɛ, ŋmɛnɛ akɛ gas kɛ nibii nɛɛ ho, eyɛ mɛlɛ moŋ nɛ. Shi mi hu mi feel like nɔ ni ji nɔ ni atsɔɔ, ni ashwaa, kɛya hiɛmɛiji abɔɔ mli, ni akɛnyiɛɔ gbɛi ahe, kɛ hewɔ nibii fɛɛ, kwɛ latɛ nɛɛ diɛŋtsɛ ni ji blema latɛ nɛɛ, ashɔ nɔ. Ni akɛ kukwɛi ama nɔ, ni akɛ awale, ni ji tso awale nɛɛ, jwɛtɛ nɛɛ kɛ nibii fɛɛ, akɛfee koni etsɔɔ akɛ shi wɔ blema jɔɔmɔi ni akɛkpɔmɔ shikpɔŋ, ejaakɛ blema, akɛ kɛ sɛi ko yata, eyata ni ekɛ kunimyeli ba. Okay. Tamɔ shia ni ja kɛ sɛi ko fi, ta ya sɛi ni, eya ni ekɛba. Hewɔ be ni wɔye Hɔmɔwɔ, mi lɛ, mibɛ problem kɛ oho fioo ni okɛ owebii, akɛwo tsɛnsi mli ni aye, fine. Shi mi lɛ, miitsɔɔ akɛ kusum nɔ, jeee wɔjamɔ ni. Akɛya blema nɔ mli. Akpa blenders lɛ kɛ nibii lɛ ni a-use-ɔ. A-use blema nii lɛ, blema nibii lɛ ni hiɛmɛiji lɛ damɔ wɔmamimɛi kɛ wɔpapamɛi asɛɛ. Ni akɛtswa ta. Ekolɛ po ni no baaha ni ekomefeemɔ aba wɔmaŋ nɛɛ mli. Nakai. Significance lɛ eko nɛ, mi feel like nɔ ni he sɛɛnamɔ baaba eha wɔ. Reunion lɛ lɛ nakai nɔ, ko kɛkɛ kɛ nibii okɛma shi wɔnuɔ pɛpɛɛpɛ, lɔ lɛ normal. Shi wɔkwɛ nɔ ni Ɔbɔadeɛ diɛŋtsɛ kɛba kɛbaha wɔ. Ejaakɛ kɛ Mose he nɔ shɛ, krɔŋkrɔŋ he nɛ wɔjie mɔ tokota. Etsɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ mumɔ ni. Yes. Hewɔ ebote nakai koo lɛ fioo lɛ mli. Fɛɛ yɛ, edamɔ shi, ehe sɛɛnamɔ yɛ kɛha wɔ. Hewɔ Hɔmɔwɔ, mi feel like bo tɔ bi ni la yɛ lɛ ho eŋmɛ wonu yɛ biɛ. Mi hu miikwɛ nɔ ni ebaanyɛ ewa wɔ. ni wɔkɛya wɔhiɛ. Nakai ji bɔ ni mina lɛ. Mikwɛ lɛ be ko miwie eko akɛ, naa jele ko Hɔmɔwɔ mli, mi feel akɛ wɔnaa maŋ nibii lɛ, no mɔ sani wɔwo. Nakai. Mi feel nakai. Aloo mimale? Wɔnaa maŋ nibii lɛ wɔwo nomɛi. Yɛ sane, yɛ sane, yɛ sane yɛ. Nakai. Nakai ni. Kɛba wɔkwɛ. Kɛba mli. Ejaakɛ wɔfee wiemɔ faŋŋ yɛ biɛ akɛ, esa ni wɔkɔ wɔ blema kusum nitsumɔ ni. Nakai. Wɔtsa. Wɔtsa.